Corporal Johnson Kabahita, Site Engineer w'ekyombeko eky'eizaariro rya Buhozi Health Centre ya kashatu naagira ngu okuhitsya obuheereza omu mwanya ogu kigumire ahabw'omwanya okugira engyenda mbi ahabw'enshozi. Transporting these materials from town up to this site it is always a very big problem because you always just hire a vehicle from the time reaching here it becomes a problem you reach on the way The vehicle failed to climb these hills here. So we have to first remove some iron bars and then you get some people around, you give them money to carry them up the site. Hoona n'okubona amaizi g'okukoresa kibagumiire ahabw'enguuto mbi n'emyanya etaboneire. Around the site there is no source of water. So the only option we use is just to get to hire these boda boda guys To carry water from a far distance whereby a jerrycan, a per jerrycan is 1000. So you find that a day you use like 200,000 for buying water only. Orikwebembera eirwariro eri naagira ngu niryakiira abakazi baingi abarikuzaara ngu kandi baine amatsiko ngu ryaba ryahweire niryija kwongyera obuheereza aha irwariro eri. Turasiima gavumenti ahabw'okugira ngu erikutwombekyera ekindi kyombeko ekya mateneti ekiraza kuba kirayamba muno muno abakazi abaine enda. Turakisiima munonga ahabw'okuba tubaire twineho ekizimbe bitaramara kwonka disiturikiti ku kiraze kuba kyahwire kiraza kuba kiratuyamba munonga. Kwonka we Intaji Muhammad naagira ngu baine oburemeezi obu barikurabamu okukora emirimo ah'eirwariro eri. Obwire bwahika amaizi gatakyamara completely kandi kunu titwine amaizi ga national water abagwire barashuumya omushozi oshange mbwenu really kirikubateganisa munonga so tukaba turashaba really nkoku barikwombeka kutwongyera nk'ezindi tanka nk'ishatu kare batuha nk'ibiri turagyendera aho aho. Omugandi, abatuura omuri Burengyerwa-izooba batungire obujanjabi bwa busha omu ndwara zitari zimwe na zimwe. Okuragurira oku kubaire kutebeekanisiibwe abeegi ba Mbarara University of Science and Technology abarikwegaita omu kibiina kyabo ekya Mbarara University Pharmacy Students Association. Abantu nibaba baine za sukaari, za puresha, za cervical cancers batakukimanya, omu rujungu nibakyeta non communicable diseases. So ziriyo nizeyongyera kandi n'okushanga n'omu marwariro noshanga layini ni mpango abantu batakukora ki, batakwenda kufuna ezo essential tests. So kyatureetera kugira nti katuteho a provision of having those tests done. Abatebeekaniise okuragurira oku boorekire okukwatwa ahabw'abarwaire abatarikumarayo doozi. Tebamalayo bujanjabi amirako ddagala lya nnaku bbiri lumu awo mubuuza n'agamba n'amadagala nga tagamanyi tebawandiika agenda bugenzi oluwuliramu ebimuluma n'agenda ne bamuwaako bye bamuwaako ku olw'okusinziira ku kasente k'alina naye kati bwe bajje tubakebedde era tuli mu bawa treatments eziggwaayo. Kandi naasiima munonga ahabw'okuba oku naija ninsaasa n'emibazi ei bampeereza eya risasi eya biiha. Naatandikiraho naamira, mbwenu nimpurira ndi gye. Ahabwa TV West, Susan Kyarisiima na Keita Tuzarirwe.